unrhyw un arall wedi sylwi bod mae symptomau chi'n cael pam chi ar eich misglwyf yn really debyg i'r teimladau chi'n cael pam chi'n hunan ynysu? I ddechrau, fi'n bwyta popeth mewn golwg. Jessica! Gobeithio'r mae'r bwyd na ddim yr quarantine stash. Na. A fi'n creio amdano pob ddim. Mam! Wel, beth sy'n bod y ti'n nawr? Mae'r pysgod nôl yn y cymlesu yn Venice. A dolphin. A'r hwyau. Mae'n just mor neis. A pa fe sôn yn dan o prinder papur toilet? Gwen. Hi, a sgan ti'n rhoi tampons, please? Na, fi gyd math. Fi rhaid i ti defnyddio toilet roll. Mae mam yn dweud pa'r ei gwaith draffi papur yma. Dwi'n dweud sgwars i angen. Fa'n rhoi drwy chi i ti. Fa'n gwybod amdano ti, ond rwy'n eitha horny. Dewch yn mewn. Wel, by ti byth yn credu beth mae Glenda jyst i dweud i fi. Na, beth. Mae yna wefan lle maen nhw'n rhoi fideos o pobl yn cael rhyw lan am ddim. Ddim! Oh! Wel, by ti'n meddwl mae pobl efo pethau bach. Mae'n bwysig i canolbwyntio nhw, ie? Oh, fi'n gwybod, mengen. Gwerthus.